A maŋ ke kuma kende ti. Moolu la alimaamoolu, moo te a fo la i ɲanta meŋ kawandi la. I niŋ Ala teema i ɲanta meŋ kawandi la, i be wo le ke la. Aduŋ meŋ be keriŋ luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, alimaamoolu la kawandoo ɲanta taa la wo le kaŋ, aduŋ a ka taa wo le kaŋ. Bii, i ka naa a fo ko kawandilaalu, alimaamoolu, i ɲanta le ka lansinoo dii la. Wallahi, meŋ be, tumoo meŋ na, bee be Yaya Jammeh oppose kaŋ, meŋ te i bulu bii, wo le be i bulu, wo le ye a tinna ɲiŋ kumoo be fo kaŋ. That is to say, really, n doo maŋ a loŋ Hamat Bah, n na politikoo kono niŋ moo maŋ kuu ke, ka Hamat Bah sii. Bari a niŋ kumoo ɲiŋ, I think, a ɲanta regret la le, a ɲanta apologize la le Gambiyankoolu ye, ka a fo ko ate ye moolu jikoo soto a to. During Yaya Jammeh la time, ka a fo ko baataroo a si a ke le. Bii a ye a fo ko a be baataroo sembentuyaa la. Hamat Bah, i ye nte disappoint baake le. Ɲiŋ maŋ ke n niŋ i la kaccaa le ti. Aduŋ Hamat Bah, ite ye a loŋ ka a fo ko nte niŋ alifaa doolu kaccaata, ɲiŋ maŋ ke kuma le ti. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko moo ye a jiki ka a fo ko a si bo, a si bo ite la.